We have won it. The newspaper reported the 14-10 order. That wasn't clear. And it said ORS can be used, but they have given a clarification today and we have won it. They can not only not use ORS, they cannot sell it from today, right now from today. No misleading label with ORS can be sold. We have won the battle. We have won it. They cannot sell them anymore. I'm so sorry I misled you because of that newspaper thing. No, we have won it. Thank you, everyone. Thank you so much. Thank you so much. It's been 80 years I persisted. Hello, sopite ho, nabonchauvin chibai kahin bol kit in ahi. Tuni nikhon jong hin topic khat share kahin bol nom kit in, hichu thil atah alhem, adeh a medical thil ahilouleh medical lampanga thil adih, adihlou, atah alhem tipa hi chomkhat ana sei u hitin, akipatna a video clip neokhat chu ina mu kha diu katahsan in, ajeh chu social media, YouTube, Facebook, Instagram lah a viral mama khat chu ahin, hiche video chungchang chu isei masang un thil khat hin sei inge katin, thil atah alhem kiti sappao a hi quack ahilouleh quackery kiti ahin, doctor hilouva ki doctor sa, doctor lhem, fake doctor, hiche hi eiho society a jong tam mama, hilang ka umna Kolgam langa jong hi adim ajanga um khat chu ahin, ibola hiche chungchang hi isei diu ham iti ahile hin, ajeh chu itahsa chunga directly ahilouleh indirectly itahsa chunga tongkha thei thil ahi jeh a chu ikichih thei diu deisahna a chu kahin sei ding hintin, atah alhem kiti hi khanglui laiya pat a ana um jingsa, tukhanga jong chu umsa ahin, bazar a iche a songkhol tah a branded khat kichoh nge iti a, Adidas ham iti le Adibas kiti loi, Nike kichoh nge iti le Nike, Nikele kiti loi ana um kit in, China thil ham ahilouleh hoilanga kona hung kipodoh ham kihe talou, copy kibol a atah bangbang a hung kipodoh thil jong hi adim ajanga um ahi kit in, adeh in tukhang in hin computer a thil edit bol ahilouleh AI, artificial intelligence ma hung potdoh kit in ahile, hoiche chu hoiche hi a, hoiche chu hoiche ham ti hi hetkhen ahah tan, aboi lheh kit tan, lhagao lama isei a jongle chun tutima ahi kit in, adeh in medical field langa hi ikichih thei diu katahsan in, ajeh chu doctor hilouva ki doctor sah jong atam in, aban le pharmacy a lou le ai, niseh a lou le ai dammo veisetna imanchah jing, ineh jing u jong hi atah alhem ana um kit na, alhem ho jeh a chu dammona veisetna chu phatalouvа, khoh cheh, boi cheh, thina chan geitoh jong mi hi ana um kit na ahin. Hijeh a hiche video clip neocha kahin bol hi ana veu hitin, iphatchompi diu katahsan in. Ahile video clip chungchang chu sei kit u hitin. Hiche video clip ma akap chu Doctor Siva Ranjani Santosh ahin, ama hi Hyderabad na pat pediatrician ti chu child specialist doctor khat ahin. Ibola hiche video a chu kap puma ahilouleh kipa kap puma amitlhi long ham iti ahile chun, ama hin hiche ORS tun jong hin kakhut a khat kachoi jin. Hiche pa hi atahpa ORS, WHO, World Health Organization in recommend abol pa chu ahin. Hilanga pa hi theitui banga kisem a, theilun jong um, chapang in jong aduchat thei ding tah a hung kisem theitui achetna jong aum kit in. Ama hin hiche theitui tobang kisem ORS, ORS kiti achaina L jong jao ahin na, ORSL kiti ahin. Hiche pa hi, hiche ORS lhem pa hi akimanchah lou tei ding ahilouleh wrong information, information adih louva kipe pa hi kha ahi theina dinga court a case ana bol a, kum jat ham, lha jat ham sum le pai senga chu japi a ding, adeh a chapang naosen ho a ding gelkhohna a chu ama hin hiche court case chu ana jui jing peh ahin, ahile chun lha masa lai in chun court in athu hi ahin ngailhah peh in, hiche dungjui in chun hiche ORSL iti pa, ORS alhem pa, hiche pa hin semdoh company te chunga chu na theitui u min hi na khel angai ji. Ajeh chu ORSL natiu hi ORS toh akibang gol in asem in, ahinla ORS ahipoi, ahilou chu ibola mi kilhem ding ham, hiche chu thilpha ahipoi atia hi direction order ahin pe ahi. Hijeh a chu tua video clip ma imu uva chu hiche i doctor nu hi kipa puma kap ma amitlhi long ahi ti chu ajeh neokhat kahin sei hin tin, ama chungchang bou hi ahipoi, India sunga ahin hitobang case tampi hi aum in, hiche hi veleu hen news a jong imu diu katahsan in, adeh in eiho Manipur toh kigam naicha Assam gam Silchar kiti lah a hin news jong chu, news a jong chu imu jing diu katahsan in, doctor hilouva ki doctor sa, doctor lhem, fake doctor, operation bol, ijat ham khat hi ana mandoh kit un, ivet na hile hin kichat chat jong aum in, ahile hichu kiu chu hi kit talou, news a jong imu kit diu katahsan in, lou le ai alhem, adeh a tu thah a hung viral kit khat chu, hiche cough syrup khut jeh a lou kidon pa, khut phatna ding lou kidon pa, cough syrup pa khu, hiche jong khu asunga ipi na jao ham, aphalou jao ham, poison jao ham, ipi jao ham kihe talou. Amin hi Coldrif cough syrup atiuvin na. News a imu chu chapang 14 athi in Madhya Pradesh gam a hin hiche Coldrif cough syrup don jeh in hin boina case ana um kit in ichan gei hitam ti chu akihe poi. Ahile hiche chungchang a hi ibola government in vetsuina anei lou ham, ahilouleh law dan ima umlou ham ti jong chu ilungboina khat jong chu ana hi kha kit in tin, dan hi umlou ahipoi, ahinla koiman ajui lou. Government jong alungthim lou, amipi jong alungthim lou, asunga corruption kila umtah thil tampi hi ana um kha jing, soh jing, um jing ahin, adan amol hi chomkhat ana ve kit u hitin, hilai screen hi veleu chun National Medical Council, NMC Act dungjui a hi doctor hilouva ki doctor sa a mijan ho, ahilouleh lou le ai, ahilou louva mipi, milhem ho hi akimatdoh ahile hin, a punishment hi kum 1 jail chule lakh 5 fine ahi ti hi ana sumil pou te. Hiche video chomcha kahin seina ajeh kana sei kit tan, hijongle apoimo pen a kasei nom chu ikichih thei diu hi kanom in ahi. Ajeh chu hiche lou le ai idon diu, ineh diu pa hihen lang ahilou ahile ichunga hung thanei ding, decision hin la ding, itahsa dammo veisetna kona ijen ding pa, doctor pa, ama a qualification jong het angai jin, government register hinam, chukit le tahsan thei mi hinam ti jong hi hetlou apoimo lheh tan ahi. Ajeh chu hiho thamtham jeh a hi itahsa chunga boina peng thei, kidammo thei, kithi jong kithi thei ahi ti hi ana sumil pou hite. Tichun chomlamcha kahin sei hin tin, kakipah in support neibol un, video like, subscribe jong neibolpeh un, comment ho jong kasem in, hitin chun encouragement tampi neipeh uvin kakipah in, maban in jong kin jong hetna knowledge neo neo ho inampi uva iphatchompi thei, mimal in iphatchompi thei, adeh a insunga minu, chasen nei ho, chapang nei ho, chate naote asinsahna lam uva boina, hahsatna ima toh lou hela, hiche video neocha a kona aphatchompi diu hi ituppi nom ahin, kakipah in, aban le ana kimuto kit tau hite, nabonun ana damsel tauvin.